Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳколлегацәеи ҳареи шәызҳархиеит иахьатәи амш иалагӡаны зегь раҵкыс ихадоу ажәабжьқәа. Урҭ ртәы уажәы иааркьаҿны ишәзеиҭаҳҳәоит. Аԥсны арбџьармчқәа рплан инақәыршәаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Аҳәынҭқарратә филармониаҿы ашьапылампыл азыҟаҵаҩ Никита Симониан изку «Ахьтәы дубль» захьӡу афильм аӡыргара мҩаԥысит. Аҷандареи Дәрыԥшьи еимаздо амҩа аҟаҵара иаҿуп, уаанӡа иҟаз акаҭран ықәхны аҿыц ықәырҵоит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба ихантәаҩрала имҩаԥысит амонументалтә ҟазаразы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара. Алахәылацәа ахәаԥшит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра Ангал араион аҿы зуалԥшьа анагӡара аан иҭахаз ргәалашәара иазку абаҟа апроект. «Игәырҩо ан» захьӡу апроект авторцәас иамоуп Нугзар Логәуеи аскульптор Цира Ахбеи. Акомиссиа ари аескизтә проект рыдыркылеит. Убри аан иҟоу ажәалагалақәа азгәаҭаны иҵегьы аус адулатәуп ҳәа азырыԥхьаӡеит. Аԥсны арбџьармчқәа рплан инақәыршәаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Аруаа иаадырԥшыроуп аоперативтә ҟазшьақәа. Ари аус ахьынӡарықәҿио ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы иаҳзеиҭарҳәоит. Аԥырра 15 минуҭ шагыз иқәыргылан адҵа хада. Ари аамҭа иалагӡаны аекипаж алахәылацәа авертолиот Ми-8 аздырхиеит. Еилыркааит агәыԥ аанрыжьран иахьыҟоу аҭыԥ. Асааҭ 12 рыбжазы рҽеиқәыршәан, адесант шьҭыхны ажәҩан ахь ихалеит. Ас еиԥш иҟоу аԥыррақәа раан иҳаракӡаны иԥырӡом. 50-60 метра иреиҳаны ажәҩан ахь ихалаӡом. Авертолиот Ми-8 сааҭк ала 200 километра рҟынӡа аласра ыҟоуп. Аекипаж шьақәгылоуп хҩык рыла. Уи акомандир Инал Гәынба, аекипаж аштурман Беслан Бениа, аборт-инженер Вианор Муцба, адесант акәзар 12-ҩык. Ми-8 еицаҳдыруа авертолиот, алиотчик иҳасабала исҳәоит, Ми-8 адунеи иаақәу рызегьы авертолиотқәа иреиӷьуп. Уи нас адунеи зегьы ирҳәоуп, сыгәныла исымҳәаӡеит, адунеи зегьы ирҳәоуп. Хымԥада, аҽазыҟаҵарақәа есқьынгьы ҳамоуп. Џьаргьы ҳамԥыруазаргьы, ҳаклассқәа рҿы ҳтәоуп. Есыҽны акы ҳаԥхьоит. Атехника ус иауп, 10 мшгьы ҟоумҵар, 10 мшгьы ҟоумҵар, иухашҭуа иалагоит. Уи азыҳәан еснагь ҳаҿуп. Аҽазыҟаҵарақәа рысценари инақәыршәаны адесант ааныжьын иазгәаҭаз аҭыԥ аҿы, Гал астадион аҿы. Галҟа аԥырреи уахьынтәи аҳаирбаӷәазахь аареи 42 минуҭ рыҽҭарыгӡеит. Аԥырратә авиациатә гәыԥ ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы аподполковник Инал Гәынба 13 шықәса ҵуеит Аԥсны дԥыруеижьҭеи. Иара иажәақәа рыла, иқәыргылаз адҵа маншәалан инагӡан. Иахьа изыжәбаз еиԥш, аԥырра наҳагӡеит Галынӡа, адесант 12 рҟынӡа ҩык аеропорт аҟынтәи Гал иаҳгеит. Азыҟаҵарақәа рыҳасабала иманшәалахеит, ҳдҵа наҳагӡеит, ахәшьара хәба еиҵымкәан, убас сҳәоит. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит Аԥсны арбџьармчқәа разыҟаҵара аплан инақәыршәаны, урҭ ирыбзоураны уи алахәылацәа оперативтә ҟазшьақәа раарԥшра, агәыԥ аҿы аусеицура, ҳәоуеиқәшәала рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа анагӡара рылшоит. Изаамҭанытәиу оперативтә зыҟаҵаратә уснагӡатәқәа ирыцҵахоит. Шьазина Ханагәыуаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Ҟәбани русеицуразы аиқәшаҳаҭра аратификациа азыруит арегионалтә парламент аҿы. Иури Бурлачко ихантәаҩрала имҩаԥгаз азакәанԥҵаратә еилатәараҿы имҩаԥысит сынтәатәи ашықәсазы раԥхьатәи асессиа. Уи аусура ихы алаирхәеит атәылаҿацә агәаҭаратә палата ахантәаҩы Сергеи Усенко. Анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра жәларбжьаратәи адәныҟа економикатәи еимадареи ахәаахәҭреи анаукеи асоциал-культуратә хырхарҭақәеи рызҵаатәқәа ирыдҳәалоуп. Акультуреи аҿареи аспорти рзы апарламенттә комитет аилатәараҿы акинематографиазы азакәан апроект иалацәажәеит. Уи иҳәаақәнаҵоит азинтәи, аекономикатәи, аиҿкааратәи шьаҭа змоу аусқәа. Аилатәараҿы иӡбан ари азакәан апроект иааиуа Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара амшхәаԥштәаҿы алацәажәара. Аилатәара иалахәын Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба, акинематографиа аҟәша аиҳабы Ҭеимураз Ҭаниа. Аԥсны иамоу абнатә мазара 527 нызқь гектар рҿынӡа инаӡоит. Амҿы маҭәахә акәзар, 100 миллион кубометр иреиҳауп ҳәа иҳәоит абна нхамҩа аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Анзор Ашәхәаҵаа. Абна ахәҭак мрагыларатәи ашәҵлақәа ирымҽхакуп. Кавказтәи апихта ҳәа изышьҭоу акәзар, 33 миллион кубометр рҿынӡа инаӡоит. Иара убриаҟара ыҟан ахьаҵлақәа, ичмазаҩхеит ҳамҳәозар ҳәа, азгәеиҭеит Ашәхәаҵаа. Абна нхамҩа аҳәынҭқарратә усбарҭа иаҵанакуеит абна нхамҩақәа быжьба, аҳәырԥсаррақәа ҩба, иара убас анаукаҭҵааратә абнаԥышәаратә станциа. Аҭоурых дуқәа есымша ахҭыс маҷқәа рыла рхы ркуеит. Асоветтә мпыл иқәыԥшу хәыҷык ишьапы анақәиршәоз аамҭазы, ахахьгьы иазаагомызт дҩеидасыр иалҵраны иҟаз. Иааира мацарала здунеи зыхьӡ анхалаз иоуп ашьапыла ампыл алегенда ҳәа изышьҭоу Никита Симониан. Уи илшарақәа зегь раарԥшра хықәкыс иҟаҵаны, иара изкны афильм ҭырхит. Арҭ амшқәа рзы Аԥснытәи акинозалқәа рҿы ахәаԥшцәа иддырбоит. Афильм «Ахьтәы дубль» ахьӡуп. Иара еиҭанаҳәоит Симониан Еревантәи Арарат азыҟаҵаҩ хадас дшаҭаху, иҿаԥхьагьы дҵаны иқәиргылоит згара цәгьоу аиааирақәа. Ҽакала иаҳҳәозар, ахьтәы дубль аԥсахара. Адырра сырҭан иареи сареи ҳзеизцәаз ара, ҳаизцәа ирдыруан, аҭел исзасын, уааир ҳҭахуп, иугәаԥхозаргьы иубар ҳҭахуп абри афильм рҳәан. Сааит, сгәы иаанагоит, исгәаԥхоит ҳәа убри азы сааит. Адунеи ахьынӡааӡо ачемпионатқәа, чемпионат мира ҳәа ирыԥхьаӡо, чемпионат Европа ҳәа иҟоу, хабалак сыҟан. Никита Симониан усҟан дыҟан абри афедерациа футбола Урыстәылан иҟаз раԥхьатәи зам ҳәа иԥхьаӡаз иакәын. Хабалак сыхьӡоз есқьынгьы ҳаицын. Аха уи иеиԥш иҟаз афутболист ду, Советский Союз ианаамҭаз, даара дмаҷын иҟаз. Иӷәӷәаны дасон ари афутбол аганахьала. Уи ирацәаны исеиҳәахьан иҭоурыхқәа, иԥсҭазаара зыҟалаз. Москва имҩаԥысран иҟоу атом жәларбжьаратәи амчыбжь аҿы ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа ицәырыргараны иҟоуп аԥсуа дизайнерцәа рколлекциа. Абри азы информациатә маҵзура Спутник ашҟа адырра ҟаиҵеит ахацәа ркостиум авторс иамоу Кадыр Тәанба. На Красной площади показ мод. От своей коллекции буду показать 10 костюмов, которые созданы для Государственного заслуженного ансамбля народной песни и танца имени Василия Саргуш, Республика Абхазия. Модели будет там молодые, абхазская диаспора, живающая в Москве. Желаю, чтобы эта тема у нас был подключен и наша молодежь больше интересовалась. Аҷандареи Дәрыԥшьи еимаздо амҩа аҟаҵара иаҿуп. Уаанӡа иҟаз акаҭран ықәхны аҿыц ықәырҵоит. Аԥсны Ахада идҵала Гәдоуҭа араион Аҷандареи Дәрыԥшьи еимыздо амҩа ҿыц аҟаҵаразы аусурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Ас еиԥш иҟоу аусурақәа ирылагахьан иҳаҩсыз ашықәс нанҳәамза инаркны. Амҩа аҭагылазаашьа даара иуадаҩын, аха иахьа атехника ахархәарала амҩа иаԥырхагаз ааигәа-сигәа иҟаз аҵлақәа ықәган, амҩа рыцқьаны, ирҭбааны, насгьы аӡы иамыӡәӡәарц азыҳәан аӡышьҭрақәа ылганы иҟаҵан, иара убас ацҳа ҿыцқәа хырҵеит. Афбатәи ацҳа иахьа иалагеит. Ацҳа хәыҷқәоуп, рызынтәгьы рыхәқәагьы хаз-хазуп, 2 миллионк инаркны 7 рҟынӡа миллионқәа иргоит убарҭ ацҳақәа ахәыҷқәа. Ацҳа мацара акәӡам. Ара амҩа Ҷандар инаркны Дәрыԥшьынӡа амҩа 5 километр бжьоуп. Убри амҩа узеисӡомызт. Амӷа хәаԥаны, аҵлақәа хәаԥаны, цәгьалаҵәҟьа иҟан. Иахьа амҩа хтуп, ҿыцны иҟаҵоуп зегьы. Ахаҳә ақәԥсаны, 2 километр ахаҳә ақәԥсаны абри сынтәатәила усуп. хԥа хәыҷык инареиҳаны километр асфальт ақәҳҵараны ҳауп, хәыҷык амш анааҳнаҭо. Иара убас иазгәаҭатәуп анкьа аҟаҭран ахьышьҭаз амҩаҿын зынӡаск иқәыхны, ирыцқьаны ишыҟаҵаз, иара убас иҟаз ацҳақәа аремонт ззыруз ыҟоуп. Идрыцқьеит аӡиасқәа, арҭ аусурақәа мҩаԥыргеит аилахәыра Аԥсны аҟәарахьчара. Сара 50 шықәса ҵуеит абра ақыҭаҿы аус зуеижьҭеи, аха ари аҩыза, арҭ иҟарҵаз аҩыза са исымбацт. Абри жәбаара, абри аӡы ҳалсны ицо, абра ижәбо фыџьара, абри фыџьароуп ацҳа ихырҵаз. Ахҵара абригьы шьҭа иахьа иалагеит, мчыбжьык, 10 мш рышьҭахь абра ацҳа ҟалоит иҷыгәӡа. Амҩа аҟаҵара азыҳәан аԥара азоужьын Аԥсны абиуџьет аҟынтәи. Ақыҭақәа рацәаны, ԥшьба-хәба қыҭа еидызкыло, еимаздо амҩа, Аҷандареи Дәрыԥшьеи рыбжьара аишьақәыргылара амҩа цоит, ирыцқьаны, ирҭбааны иҟаҵаны, асфальт ақәҵара ду ус амамкәа еиқәыршәаны иҟаҵоуп. Ари ацҳа ахҵара изызку убри ауп, ақыҭаҿ инхо ҳажәлар, ҳанхацәа ишырҭаху еиԥш еиҭанеиааиратәы, иманшәаланы аныҟәара рԥыхьашәаразы убри азоуп. Сынтәатәи ашықәс апрезидент инапынҵала ирылаҳәоуп, ақыҭа иашықәсуп ҳәа. Убри инаҷыданы иахьа исҳәарц исҭаху убри ауп. Даара пату амоуп, пату ақәуп иахьа аҳәынҭқарра ахада идикылаз ақәҵара, избанзар иахьа ҳахәышҭаарақәа, ҳкультура зегьы, ҳқьабзқәа зегьы ахымҩаԥысуа ихыҵҵо, рхы ахыҵырхуа ақыҭақәа рҿоуп. Убри ақыҭа еиқәхар, ҳқыҭақәа рҿы амҩа ҟалар, аӡы ҟалар, алашара ҟалар, ҳанхацәагьы, са сгәы иаанагоит, аҿаргьы ықәҵны ицарым ҳәа. Аиаша мҩа ҳазегь ҳануп, иҵегь аиаша мҩа ҳԥыхьашәаратәы аԥсҭазаара мцы иҟалатәы Анцәа иҟаиҵа, аҽаанбзиала ҳәа. Иара убас иазгәаҭатәуп амҩа адагьы афымца лашара мҩанызго ашьаҟақәа ҿыцқәа шадырсыз. Дамеи Акышба, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҟны иаԥҵоуп апроект ҿыц. Иара атеатр амаҵ азызуа актиорцәа рықәгыларақәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла раарԥшра ауп изызку. Доусы аҟазараҿ еиҳа изааигәоу, аҟазараҿ ицааиуа ала дықәгылалоит. Ихацырку апроект ҿыц Аԥсуа театр анапхгара еиҿнакааит, иара аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит еиуеиԥшым ахәылԥазқәа атеатр ахыбраҟны, актиорцәа рҟазара еиҳа инарҵаулан ахәаԥшцәа дырбаразы. Абас еиԥш иԥшӡоу аҭыԥаҿы, Аԥсуа театр арт-фойеаҿы, имҩаԥааглоит еиуеиԥшым ахәылԥазқәа. Ҳара Аԥсуа театр ҳатруппа иалоуп ҟазара злоу актиорцәа. Ахәылԥазқәа еиҿаҳкаауа, амузыка иадҳәалоу, иаҳҳәап, амоноспектакльқәа, иара убас апиеса. Апроект раԥхьатәи ашьаҿа ҟаҵан Аԥсуа театр актиор ухызхуа абжьы зхоу аоператә шәаҳәаҩы Алхас Ферызба иқәгыларала. Амузыкатә хәылԥазы иалахәын аҟазара злоу ауааԥсыра рацәаҩны, иара убас ашәаҳәаҩ иашәаҳәара бзиа еицызбо маҷҩымкәа. Алхас Ферызба ган рацәала аҟазара хкыла деибаркуп, ашәаҳәара анаҩсгьы асахьаҭыхра дазҟазоуп, зеиԥшыҟам актиоруп, Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа даушьҭымҭоуп, иара убас асахьаҭыхратә ҵараиурҭа далгахьеит, қәҿиарала ихиркәшеит Москва Чаиковски ихьӡ зху авокалтә факультет. Маҷк ҳгәы хыҭ-хыҭуан, ари аҩыза апроект ара раԥхьаӡоуп. Уаанӡа аконцертқәа ҟарҵалон, аклассикатә концертқәа, аха абас еиԥш абри арт пространство аҟны, урысшәала уҳәозар, абра ихьыԥшӡароу абри авитражтә саркьа ахьамоу ароиаль шкәакәаҿы, нас абас ауаа ртәаны ахәылԥаз, сгәысҽанӡамкәоуп, иара Хьыбла Мықәба ишсалаз, абас аконцерт ҟаҳҵап лҳәан, апрограмма ирласны еизаҳган, убри азын маҷк ҳгәы хыҭ-хыҭуан, нас ари уара ужәлар рҿы ашәа ануҳәа, иаҳа даҽакала иҟоуп, уи ажәалагьы узҳәаӡом. Аха зегьы маншәалахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Алхас Ферызба Аԥсуа театр аспектакльқәа рҟны инаигӡахьеит имаҷымкәа арольқәа, Аԥсны анҭыҵгьы асцена ду ахь дцәырҵхьеит. Иззеиԥшым, уаанӡа ус аопертә шәаҳәаҩыс хазы исҳәон, нас атеатр ахь сааижьҭеи хазы концерт ҟамҵаӡацызт. Уажәы актиор ҳасабала ара атеатр аҿы аус зуеит, нас убри адҳәаланы иахьыҟаҵо азын маҷкгьы уигьы сцәаныррақәа даҽакала иаанарԥшит, иагьсыхәеит. Актиор ҳасабла сахьыхәмаруаз, иаҳа иаанартит сгәы иҭақәаз зегьы арахь ашәаҿы. Ароиаль шкәакәа алырҳәон Асҭанда Џьыкырԥҳа, инагӡаз ашәақәа ралхра машәырны иҟамлаӡеит, урҭ еиҳа азыӡырҩцәа иргәаԥхаша ҳәа иалыԥшаан. Сгәы иладуу Алхас Ферзба, иара ибаҩхатәра, иҟазара шьҭрала иаауа усуп. Ибжьы убриаҟара ихаауп, игәыкуп, ауаҩы игәаҵанӡа инеиуеит. Сара хаҭала ари аҩыза амузыка агәахәара ду снаҭоит, иахьа иқәгылара, иҟазара иааирԥшыз ари даҽа даҟьоуп иара ирҿиаратә мҩаҿы. Сара ари нахысгьы ақәҿиара дуқәа изеиӷьасшьоит, агәра ганы сыҟоуп аҟазараҿы уи аԥеиԥш дуӡӡа шизыԥшу. Абжьы ссир ихоуп. Нас уи генетикала иаауоуп, иан, иаб, иҭаацәа зегь зҳәаз еиԥш, иссируп, ҳәарада. Ԥсышәала аҵыхәтәан ихыркәшашьа жәбеит, шаҟа гәахәарыла ирыдыркылаз жәбеит. Сара хәаԥшҩык иҳасабала, ҳара ҳтәқәа реиҵкьыс зҿаԥшылара, аинтерес ззаҵаз асасцәа ракәын, иаԥсуаам милаҭла. Иахьада Аԥсны амузыка иазымӡырҩырц иҟалап, аԥсуаа уаҩы рдыруама ҳәагьы сгәы иаанамгоз. Иахьа имаҷҩӡамызт урҭ рҩызцәа асасцәа, урҭ рхаҿсахьақәа ирнубаалон иааџьаршьаратәы, ишақәымгәыӷуаз аҟара агәахәара шроуз. Даараӡа сгәы иаахәеит иахьа Алхас Ферзба, зегьы еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩы, аԥсуа театр актиор, иахьа абас еиԥш иԥхоу, иԥшӡоу ахәылԥаз ахьеиҿикааз. Ашәаҳәара ари ҟазара дууп, доуҳатә ҟазароуп, аоператә шәақәа рынагӡара, ишдыру еиԥш, зегьыҵәҟьа ирыцааиуам, рынагӡара зламариам ала. Бааи, сылашара, бааи, сыбла аиқәара, ба бами сгәаҵа иҭоу. Амҩа ҳазқәу хара сагашам, ба бахьоуп уи иахьцо. Амра иқыду бзанҵы иҭашәашам, ҳа ҳами зызкаԥхо. Ҳәарада, ҩаӡара ҳаракыла апрофессионалтә знеишьа аман инагӡаз ашәақәа ахәаԥшцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Уи арҵабыргуан ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжьы. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Италиатәи ақалақь Триеста имҩаԥысыз ахәыҷқәа рыбжьара ашахмат азы академиа турнир аҿы Аԥснытәи аҭыԥҳа Амели Џьениа аиааира лгеит. Аҩбатәи аҭыԥ аанылкылеит Емили Гәлариа. Ишәгәалаҳаршәоит, ари академиа аҟынтәи аделегациа иҳаҩсыз ашықәсазы Аҟәа ианаҭаа ашьҭахь, рацәак идумыз Аԥсны ашахмат асҩцәа қәыԥшцәа рделегациа Италиаҟа рцара еиҿкаан. Уи алыршахеит Италиа иҟоу Аԥсны адипломатиатә хаҭарнактә абзоурала. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахәаша, ажьырныҳәа 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 5-10, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.